neden bu kadar izlenme aldı? Aynı kanalı, aynı formatı alıp kopyala yapıştır yaparsanız videonun özeti şu arkadaşlar. İnsanları bu videoda nasıl tutacağız? Türkiye'ye yaparsanız bunu ücretsiz araçlarla birkaç deneme yapacağız. Tam bir karakter tutmaya yarar. Bakın bu kanal bir çöp adam finans kanalı. Yalnızca 32 videosu var, 6700 aboneye ulaşmış bir kanal. Ama bildiğiniz o dümdüz borsayı anlatan, hisseyi anlatan kanallardan değil. Bu kanal çok farklı bir kanal. Çok rahat yapacağınıza eminim. Bakın izlenmelerin saati 8000 saatlere çıkıyor. 2027 yılının Şubat ayına kadar mutlaka bir kanalı şu andan başlayıp iyi seviyeye getirmeniz lazım. Çünkü 8000 saat gerçekten hepimizi zorlayacak. Şimdi kanala bakalım. Sony Finans kanalı. Bu kanal gördüğünüz gibi 2026 yılının Mart ayında açılmış, 6000 abonesi var, 30 video atmış ve 580.000 görüntülenmeye sahip. Ve VidIQ'nun verilerine göre, arkadaşlar bakın, VidIQ'nun verilerine göre diyorum. Benim gördüğüm stüdyo verisi değil. Ne kadar kazandığını tam olarak ben bilemem. Ama ortalama RPM'le $820 para kazanıyor. Siz bunu $1000 da yapabilirsiniz. Daha düşük tutarlarda da kalabilirsiniz. Ama finans kanalı, çöp adam kanalı hiçbir zaman aç bırakmaz. Yani şu kanalın en kötü aylık 40-50 bin lira para kazanırsınız. Ama ondan daha önemlisi bu kanalın neden bu kadar izlenme aldı ve bazı videoları neden izlenmedi. Şimdi hepsini tek tek detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. En popüler videosu 218 bin izlenmiş. Bir sonraki 75 bin, birisi 65 bin, birisi 63 bin. Ve bazı videolarda arkadaşlar gördüğünüz gibi 3000'de kalmış. Biz ne yapacağız? Tutan kanalları, tutan videoları alacağız. Kendimize göre bir niş oluşturacağız. Yani buradaki aynı kanalı, aynı formatı alıp kopyala yapıştır yaparsanız muhtemelen sonuç alamazsınız. Hatta tekrar eden içeriğe girer kanalınız. O yüzden beni mutlaka iyi dinleyin. Şu videonun mesela neden en çok izlendiğini size göstereceğim. Öncelikle başlığa bak. Ne diyor? Günde $5 yatırım yapsaydınız hayatınız nasıl olurdu? Videonun özeti şu arkadaşlar. Bir çöp adamın elindeki $5'ını alıyor, onu 40 yıllık bir hayat serüvenine dönüştürüyor. Bunun işin asıl özeti bu. Yani günlük hisse değeri gibi şu hisseyi alın, altına yatırın, gümüşe yatırın gibi şeyler demek yerine gerçek bir yatırım hikayesi. İki tane bu videoyu izlerseniz ben bunu izledim. İki tane karakter çiziyor. Bu iki karakteri birisi yatırım yapıyor, birisi de har vurup harman savuruyor. Bu iki kişi arkadaşlar videonun başında 20 yaşında. İkisi de aynı. Videonun sonunda da sadece işte biriktirdikleri parayı değil aynı zamanda streslerini ve özgürlüklerini de anlatıyor. Yani buradaki çöp adamlar aslında izleyiciler. O izleyiciler yerine bir hayat simüle etmeniz lazım. İzleyiciler burada bir finans kanalı olarak değil, bir yatırım kanalı olarak değil, kendilerini o çöp adamlarının yerine koyması lazım. Peki biz bu videoları 15 dakika boyunca insanları bu videoda nasıl tutacağız? Bütün videolar arkadaşlar sözlü anlatımlar yerine bir yerde başlıyor. Mesela şurada markette başlıyor, şurada başka bir yerde başlıyor, burada başka bir yerde başlıyor. Karakterin elinde yalnızca $5 var. Karakter bunu harcayabilir veya yatırım yapabilir. Türkiye'ye yaparsanız bunu 200 liradan yapın ama tutmaz. Ben size diyeyim. Ve işte videolarda izleyeceğiniz gibi o $5 40 yıl sonra farklı hayatlara büründürecek. İki farklı insan yaratacak. Buradaki dediğim gibi asıl mevzu 25 yaşında verilen kararların 65 yaşında neye dönüşeceğini gösteriyor. İzleyici videonun sonuna kadar kalmasının sebebi şu. Hem bir para bekliyor, hani ne kazanmışım ne kaybetmişim onu bekliyor. Hem de o rakama kadar ulaşan her şeyi izliyor. Her yarım dakikada, her bir dakikada bir sürekli karakterin yaşı, maaşı, aldığı kararlar, yaşadığı krizler hepsi değişiyor. Bakın diğer videolarda da şöyle Türkçe çevireyim. 30'lu yaşlarında servet biriktirmeye başlasaydınız hayatınız böyle olurdu. Büyüdüğünüz herkesten daha hızlı zengin oluyorsunuz. Sessizce tanıdığınız en zengin kişi oldunuz. Bakış açısıyla ilgili videolar yapmış. En popüler videoları bunlar. Dediğim gibi izleyiciye yaşayabileceği bir alternatif veriyorsunuz. Bu kanalı kopyalamadan nasıl fırsata çevirebileceğinizi de anlatacağım. Hatta bu videonun nasıl yapılacağını da göstereceğim. Ücretsiz araçlarla birkaç deneme yapacağız. Ama kapakta bak gördüğünüz gibi çok basit karakterimiz var. Her zaman bir yazı vardır. Her zaman bir sayı vardır. Bazen böyle öncesi sonrası görüntüler çok fena tutar. Bu kanalda tam yapabileceğiniz kapak fotoğrafı bu. Öncesi sonrası. Başlıkla kapağı birbirinden farklı tutmaya çalışın. Hani başlıkta $5 yazıyorsa işte kapakta 40 yıl sonra gibi birbirini tamamlayıcı cümleler olmalı. En çok dikkat etmeniz gereken şey ise finansal doğruluk arkadaşlar. Çünkü insanlara burada bir hayal satmayın. Kesin sonuçlar koymayın. Çünkü enflasyonu var, vergisi var, bilmem ne her şey var yani. İnce detaylı analiz ettirin en az 2-3 kaynaktan da doğrulamaya çalışın. Siz de yaptığınız videolarda işte tek bir yatırımın, tek bir yatırım kararının bir insanın hayatını baştan sona nasıl değiştiriyor? Nişin tam olarak olayı bu. Sizin de yapacağınız şey bu. Arkadaşlar Google Flow'a giriyorsunuz. Google Flow'a girdikten sonra sizi şöyle bir ekran karşılayacak. Ben şurada daha önce bir şeyler denedim. Şimdi yeni proje diyeyim.
Ama bir çöp adam karakteri oluşturacağız. Öncelikle yapmamız gereken şey bu. Buradan araçlar kısmına geliyorsun. Ve burada bazı modeller var. Hatta şöyle İngilizce yapalım. Simple Sketch var. Görüntü olarak bunu kullanabiliriz mesela. Şöyle tıklayalım. Bakın burada bir çizim yapacağız. Tamam mı? Çok kötü bir çizim yapacağız. Ve bunu çok güzel bir gerçekçi görüntüye dönüştürecek. Örneğin şöyle bir çöp adam çizdim. Şöyle 3 tane de saçı olsun benimki gibi. Mutlu olsun. Elinde de $5 olsun. 50 yazalım. Tamam. Karakterin elinde $50 var. Markette sıra bekliyor diyelim. Bunu oluşturacak. Ücretsiz bir şekilde karakterimizi yarattık. Yine ücretsiz bir şekilde yapabileceğiniz, bakın burada araçların topluluk ve temples var. Buradaki diğer şeyleri de kullanabilirsiniz bu arada. Mesela Mask Magic var. Bir objeyi buradan kaldırabiliyorsunuz. Kullanabileceğiniz başka araçlar da var. Topluluk kısmında da en çok kullanacağınız şey tabii ki de görüntüde göreceğiniz gibi çöp adam karakterine geliyorsunuz. Projede aç diyelim. Bakın buraya bir referans görsel ekleyeceğiz. Önce bir başlık belirtelim. Hani karakterin nerede olacağıyla alakalı. Diyelim ki market olsun az önceki gibi. Açıklamada yazalım. Markette sıra bekleyen bir çöp adam. Şöyle basit bir prompt yazdım, tamam mı? Açıklamada olsun. Şurada da position'ı seçin. Daha sonra generate tuşuna bas. Bakın ücretsiz bir şekilde size görüntüleri oluşturuyoruz. Daha profesyonel hale getirmek içinse mesela geçen hafta verdiğim X-Fight'taki gibi yapay zekaları kullanabilirsiniz. Bakın gördüğünüz gibi burada görselimizde çok rahat bir şekilde oluşturdu. Daha sonra burada mesela karakter persona kısmı var. Buradan da kendinize bir karakter seçtiniz ya. Az önceki mesela çöp adam. Ben bunu daha önce oluşturmuştum. Daha önce oluşturduklarımı görebiliyor muyum? Şu anda göremedim. Tamam. Buraya bir referans karakter veriyorsunuz. Diyelim ki bu. Onu seçtim ya. Bu olmaz gerçi. Tek karakter verelim. Bu karakteri seçtim. Bakın şimdi. Bu karakteri oluştur dediğim zaman aynı karakterin 20 tane falan fotoğrafını oluşturacak. Sizin karakterinizin 20 tane fotoğrafı olmuş. Bu da ne işimize yarar? Tam bir karakter tutarlılığına yarar. Evet, çöp adamlarda karakter tutarlılığı da önemli. Mesela mavi kravat takarsınız. Herhangi bir şey takarsınız. Kırmızı papyon takarsınız. Bu şekilde görüntüleri oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Seslendirme için de Eleven Labs'i kullanabilirsiniz. Eleven Labs'te nasıl ses oluşturacağınızı başka bir videoda anlatacağım. Ama bunlar ücretli tabii ki. Bu şekilde de karakterler oluşturarak bunların hepsini de CapCut'ta ücretsiz bir şekilde birleştirerek kendinize bir video oluşturabilirsiniz. Daha fazla niş takibi için beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşürüz.